Diphu Police Station keparlopon Diphu Medical College adunghet along kedo Tara Adong arong amekar Sachin Basumatary abang West Karbi Anglong Hamren ahavar along pen Karbi osophi aphan ingdeng sirkep lo pacharli amen pen ahem chobiponlo. Bonsitame Sachin Basumatary abang sitame aning kehenodak ajok pensi labangso Karbi osophi aphan ahem kechobidun cheng aningkan ahut pensi kether kehap pensi cholangrem ponlo. Lapen penang an abangke labangso osophi aphan kacholangrem ningkan phli an nangchoktanglo. Lapen labangso osophi aphan jongsi kaprek aphan chethandetlo putangte aphrangsi nang-endetji pusi Sachin Basumatary abang kether kehap sitame padoponlo. Labangso Karbi osophi aphan kachenek kether kehap pen ajok pensi batai batai sitame nangkecholem arbatai dopik anlo. Lapuson apor ahutsi kedamtang Thangthang niphai 22 arni ajo porphai 8 ra minute 30 apor malom inut Karbi ariso abang Sachin Basumatary ahem kejuidam amat Sachin Basumatary arum arlo ludam chok amatsi Sachin Basumatary abang labangso osophi aphan kacholangrem ahutsi thekdunlongloklo. Andi February 22 arni neli rong damjuilo amat. Laso neli hem dobang avedet mane bong atum pen nelitum kedo achicho chelo hoi hoi adat lo. Mane just adha kilometer difference do. Amat neli bom aphan pulo hem damra, hem asapso neli hem damra, nangli neng along asapso kam isi cherapdun tha pu amat neli ketoi le ebong aphan. Amat ebong abang damlo, amat halaso osophi aphan. Hadak hem tekang pulo hala ta pachehon he. Amethang kedo adim abangke. Amat laso hujuk jok ta monit kave hujuk ensi. Avedet pu chinisi. 8:30 aningkangsam ahut alanglitum ber bor-idet pen akhaino kam kechoklem bom ahut neli along kedo oso abang, ba neli bong along kedo oso abang menmen ludam choklo, arum along ma thegong longlo. Laso si kedhorai chenglo aphi arjulo, arjulo nangthan bomlo mane class 9 pen non an tok kan aphan kether kehap pen nangklem bomlo, nangkone bomlo pusi, alang nare bomlo. Anchit pulote nang family do-an, nangphan pen chenglok, so aphan pachedi pu. Lahai keche aso atum pu an adom. Lasi nanglitum amethom pen ta nanglitum ta, laso apor abang pai strong la paklang pipo pusi ning theponlo. Lapen arokhi, lapen proshakon, lapen arokhi atum aphan ta nelitum kachiningri. Labang ke tongsekot pen sitame tong laso action abang envek nangji pu abang lo. Lapen ke labangso Karbi osophi aphan sitame karju pater tok asai dengponsi angton alam chethanpon laplo. Sachin Basumatary abang pen sitame labangso osophi aphan jongsi kaprek aphan chethandetlo putangte nopak pen sitame nang apran nang-endetji lapen ke nangphan chot kali nangte aphan anta apran endetji pusi kether kehap padoponlo. Lapuson kether kehap pen loksi kacholangrem labang ke ningkan phli an nangchoktanglo. Lapu anat labangso Karbi nimsopi pen sitame kephere kedo ajok pensi kaprek aphan ta chethanpon ahedetlo pusi chethanponlo. Lapuson apor ahutsi Sachin Basumatary sitame amethang keklem kechokche chinilor ajoine pensi kedamtang Thangthang niphai 10 ajo apor malom Diphu Police Station along an damsi chethon damkoklo. Sachin Basumatary lapuson arta kejumhek osopi aphan kether kehap pen batai batai kacholangrem abangphu aphan ke aron ateng pen ingnep ingnang pensi sodak pen kangsai pivek nangji. Alangliphan ke POCSO Act aron ateng pensi alangliphan ke akai arjon sitame hem kangsam thappon nangji pusi cheroktok Karbi arat atum pen pachini. Cheroktok Karbi arat atum pen sitame Therin phai 12 arni Diphu Police Station along pale dam pensi lamhoi pidamlo. Lapen ke Diphu Police Station along kedo raikom saiki atum pen sitame BNS 2023, Section 69, Section 324/2, lapen ke Section 351/3 a-case pabon pensi Sachin Basumatary aphan ke pathek sitame thappon thotlo. Lapen ke Karbi animsopi mate Karbi sorloso atum aphan sitame non abang ke kebe kacheso atum jongsi kachenek kaholo lapen ke mek alangno kachoklem aphan kabor-i dolo putangte therak nangne rat angno chevangsi klardak pen chethan pachinipon nangpo. Athe jongsi Karbi nimsopi atum lapuson jongsi dojoilang lapen ketherak ajoine pensi chechakbomlanglo putangte angtan pen kevang kebe kacheso atum ke aphi-ongsi ale nangche-enbompo. Lasi Karbi nimsopi asitame non abang ke thurpak pensi phere repin pen therak repin pensi non abang ke asi angtong chepado nangpo. Laso along Karbi arat do-an sitame arjapdunpetpo pusi cheroktok Karbi arat atum pen pachinipon. Nelitum Diphu town along, mate Diphu thana, Sodor thana along nelitum isi case ipi, neli hem, mate neli bong along kedo a-oso aphan. Ilitum Hamren pen kevan a-oso, Diphu Sodor thana along FIR kipi along nelitum vang apot. Lasi neli hem, mate neli bong along kedo a-osopi. Alangli class 7 pen neli bong alongsi dodunbomlo, daksi charlibomlo, non college dunbomlo. Alangliphan inut keche aso, mate Sachin Basumatary pu a-oso abang. Aleng hai abang. Neli hem kedo a-oso pini class 7 pen dak kecharli class 9 pen pini 2026 an. Kaike ta rape ve pusi nonsi dhora. Lasi keneplong, red handed si neplonglo apot nelitum Diphu thana along FIR pi. Lasi nelitum Karbi Anglong arat lapen nanglitum aphan pachini kangtung lapen sorkar lapen thana, aro ke mane thana SP sir pen DC administrator aphan pachini kangtung ke lapu helo je alangliphan 2024 mate alangli 16 years arta pen non antok kerep apot alangliphan POCSO a-case, POCSO a-case logai nang lapen ke aphan prapjin pen alangliphan fast track adalat along ponsi laphan capital punishment mate lake phasi pivek nang pusi nelitum nanglitum amaithom pensi pachini thulo. Lasi lason son a-culprit, lason ahi-i, lason son harami amonit atum dak ilitum Karbi Anglong longri longpalong kedo apot nelitum ba neli jongjong pen sitame alangliphan sodak pen pinremlo lapen alanglitum aphan laso akhai no kachoklem long lapen mane kecherap doma lapen alangli lason kether kehap a-osopi aphan ekdom na thandet pulote nang nanghem kedo ma family atum aphan alang pen chenglok pachilodi pusi alang echipu. Lasi alangliphan sodak pen ingsaivek nang lapen fast track adalat along tongsekot pen la thana pen tira noi AI do, AO, IO do, alangli investigation pakka nang pusi neli nanglitum amaithom pen pachinilo. Lasi alangliphan capital punishment pivek nang, lasi solangdo Karbi arat atum sitame labang kaike ta cherok tok nang, ilitum along Karbi Anglong along lason rape case pusitame dopiklo, kechethan hai atum la dopik. Lasi non kepaphrang nangpo, chechak lun nangne pu abang lo neli nanglitum pen pachini kangtung. Lasi laso Sachin Basumatary aphan tongsekot pen dak pen pon phasi pivek nang lapen justice abang longvek nang pusi neli nanglitum amaithom pen nangpachini thulo. Alangli galti keklem pu chinilorsi, tuve si nelitum lam hoipi, lapen non si nangchelang aphan vanglo, tuve, la, mane tumi aju aning kangsam si nelitum vang, analo pensi alanglitum dak kevang ra kedokok aphan pensi, si room along dokok. Advance si, alang chechinilo, ne kang, ne akhai lo choklemdetlo, ne pahi-idetlo pu alang chechinilo, advance si alang vang ra dokoklo daksi. Lasi nelitum ke non ya pressure pipike nelitum ke lasi ahok akangsai longle. Di ke nelitum ke dojoije sangse. Taradong alongsi alanglitum daksi do. Taradong means la, koson apo medical college adung arong do isi Taradong pu do. Tumi kachini ateng pulote alangli rong asor atum ta alangli akhai pen chenglok ilitum gaonbura lo president secretary atum do. Alanglitum birta nangpale ateng ke alanglitum anta boycott etlo pusi pu. Lason son akhai no amonit atum aphan ke nelitum society along mate nelitum arong along ke bibe pusi neli alanglitum pen cherai ponlo pusi neliphan phone pen ajoine, phone pen ajo neliphan neliphan pachini ponlo. Lasi alanglitum arong asor atum anta laso along nangcherap nangchitodun apot alanglitum anta chorolo. Lasi nelitum ako puthot ruilemdet nangnanglo. Alangliphan tongsekot pen sitame pader de pin pen sitame fast track adalat ponla, laphan heng nang mate phasi pivek nang pu nelitum labang nanglitum maithom di la al sorkar aphanlo, proshashon aphanlo, administrative aphanlo sitame pressure nangchoningri ponlo. Sachin pu inut a-oso, inut Karbipi oso aphan ke kacholang rem aputhak si nelitum pini live kanglo. Lasi pini lason amonit aphan pini Karbi Anglong arat sitame alangliphan diya un-edet nang lapen alangliphan sorkar ahin sitame ba ain ahin sitame alangliphan sodak pen alangliphan ingsai nangpo lapen nelitum labangso abang ke nelitum justice longpek nang. Jongsi justice longle pulangte nelitum pini Karbi Anglong arat ke alangliphan laso aputhak chesong pangtangpo. Lasi nelitum pini labangso social organization mate kuya ahin pen nelitum ke sodak pen alangliphan pinremlo. Jongsi alangliphan sorkar ahin pen aron ateng pen alangliphan mate POCSO ain labangso aron ateng pen si ingsai thili pulangte nelitum Karbi Anglong arat do-an social organization do-an ke nelitum thurpak pen alangli aputhak chesong pangtangpo lapen sitame dharna sitame nelitum dopo lapen sorkar pen sitame nelitum ke laso pressure pi abang ke sangselo lamdelo.